Am Burras Acrach le Eric Carle. Ann an solas na gealaich, bha ugh beag na laighe air an duilleag. Bip! Aon mhadainn Sàbaid, dh'èirich a' ghrian, agus plup! A-mach às an ugh nochd burras beag bìodach le acras mòr. Bip! Thòisich e a' coimhead airson biadh. Diluain, dh'ith e ubhal, ach bha e fhathast leis an acras. Bip! Dimàirt, dh'ith e dà pheur, ach bha e fhathast leis an acras. Bip! Diciadain, dh'ith e trì plumaistean, ach bha e fhathast leis an acras. Bip! Dihaoine, dh'ith e còig orainsearan, ach bha e fhathast leis an acras. Bip! Disathairne, dh'ith e pìos cèic, reòiteag, pickle, slis càise, slis salami, lollipop, slis pie, isbean, bonnach agus slis meal-mhucan. Bha a stamag goirt an oidhche sin. Bip! Bha latha na Sàbaid ann a-rithist an ath latha. Dh'ith am burras duilleag bhrèagha uaine, agus bha e a' faireachdainn gu math na b' fheàrr. Bip! Cha robh an t-acras air a-nis idir, agus cha robh e na bhurras beag. Bha e na bhurras mòr reamhar. Thog e taigh beag ris an canar cochall timcheall air fhèin. Dh'fhuirich e a-staigh ann airson còrr is dà sheachdain. Thòisich e an uair sin ag imlich toll sa chochall, phut e fhèin a-mach agus, bip! Bha e na dhealan-dè àlainn! Agus siud an stòiridh deiseil.